Lola, tawag mo. Huwag ka malikot. May hilo. Tawag mo si Lola, dali. Lola, nasan ka? Sabihin mo, Lola, kakain na. Lola. Asan? Wala si Lola Diche. Asan Lola Diche? Sumakay airplane? Wala na, nagbabay. Airplane? Bye-bye airplane. Asan si ate? Asan si kuya? Asan si Dodi? Asan si mama? Asan si mama? Ay, nako, nakatulog na. Sabi mo, happy? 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 Ay, happy. Happy? I love you, Queen. Ang ganda-ganda mo naman. Wow, adon. Oh, wow, adon daw. Oh, wow. Si Bachi, mag-happy Father's Day. Happy? Bachi, happy? Lang to eh. Isa.